Samantha mau unboxing telur berhadiah ini nih guys. Kalian penasaran gak isinya apa? Halo guys, hari ini Mama, Samantha sama Papa mau unboxing telur berhadiah ini nih. Nah, yang pertama telur Mama nih. Wah, Mama dapat hadiah cincin dong. Lanjut sekarang telur Samantha. Wah, Samantha dapat mainan singa ini nih guys. Dan kalau Papa dapat hadiah penghapus buah-buahan guys. Nah, sekarang Samantha lagi nih yang buka. Dan Samantha sama dong dapatnya kayak Papa. Samantha dapat penghapus tapi kali ini bentuknya love guys. Nah, sekarang waktunya buka telur yang paling besar ini nih. Kalian bisa tebak gak isinya apa? Wah, ternyata isinya boneka LOL guys. Nah, kayak gini nih. Kalau kalian ada yang udah pernah main telur berhadiah kayak gini juga nggak guys? Terus kalian dapat apa nih hadiahnya?